Karavan A-osa, A-osa saade. Ja nüüd läheb sellise kordi nagu F-moll 6-9. See oli siis see. Akordid korra räägime läbi, et noodis on seal C7 ja D7, aga kasutame siin kohe väga huvitamaid akorda. Eks siis C7 kõrge 9 ka. Kolmeses saab mängida. Ja pooltooni kõrgemale, D7 kõrge 9. Ja F6-9. See on siis terts, sekst ja 9. Kolmeses. Nüüd tuleb B-osa. Ja sinna võtame 13, siin on 9 küll. C7, mis on selle B-osa lõpus, võtke ka C9, C13 omadust.